Malawi Today. Apolisi ku Lilongwe agwira anthu atatu omwe akuwaganizira ndi ziwembu makamaka akuganizira kuti akukhuzidwa ndi ziwembu komanso kuphedwa kwa anthu aku area 25. Akatswiri pa nkhani za malamulo awuza President Lazarus Chakwera kuti ayitanitse msonkhano wa dzidzidzi wa aphungu a nyumba ya malamulo kuti akakonze gawo 74 la malamulo oyendetsera chisankho. Chipani cha People's PP chikhazikitsa mfundo zachipanizi komanso kampeni yake yokopa anthu lero mu mzinda wa Lilongwe. Mzembesewero FCB Nyasa Big Bullets atenga chikho chaka chino cha Airtel Top 8. Tsopano tikupatsani nkhani zonse mwatsatane. Tikuyamba ndi nkhani yomwe yatipeza mmawa uno kumene apolisi mu mzinda wa Lilongwe agwira anthu atatu omwe akuganiza kuti anatengapo mbali pa ziwembu komanso kuphedwa kwa anthu ku area 25. Mawawa apolisiwa atengera anthu oganizidwawa m'malo omwe anachita ziwembuzi ndipo kumeneko kwathamangira mtolankhani wathu John Paul Kayoni. Mmene polisi mdziko lino apita kalaya akuti anthu atatuwa awamanga kutsatira kufufuza komwe apolisi akhala kuchita sabata zingapo zapitazi. Iwo akuti sanafikire kumanga anthuwa koma kuti amanga anthu ena angapo amene amaululana kufikira komwe anagwira anthu atatuwa kumapeto kwa sabata yathayi. Ndikunena pano apolisi atenga anthu atatuwa kumayenda nawo malo osiyanasiyana ku area 25 kumene akufotokoza mmene amachitira zawo zifambazi komwe akuti amayenda pa njinga ya moto usiku ndipo akafika pamalo akakumana ndi munthu amamumenya ndi chitsulo chimene akuchionetsa pa ulendo umenewu. Atatuwa akuti amachita izi makamaka kuti abere anthu amene amakumana nawo usikuwo. Malingana ndi akalaya amanga anthu atatuwa ku area 43 ndi ena awiri kwa Ngona ku Lilongwe. Tipite ndi nkhanizi omwe amayankhulapo pa nkhani za malamulo awuza President Lazarus Chakwera kuti amvere pempho loti ayitanitse msonkhano wa dzidzidzi wa aphungu a nyumba ya malamulo kuti akakonze gawo 74 la malamulo oyendetsa chisankho pa nkhani yokaponya voti kudera kwina pa tsiku la chisankho. Katswiri za malamulo Professor H. Kanyongolo ndi mlembi wa Malawi Law Society MLS Francis Mmane akuti lamulo limeneli ndi lolakwika mmene lili padakali pano ndipo likutsutsana ndi malamulo akulu oyendetsa dziko lino. Mneneri wa President Anthony Kasunda wauza zode kuti President Lazarus Chakwera akufunsa maganizo a Speaker wa nyumba ya malamulo komanso nduna za malamulo pa nkhani iyi. John Paul Kayuni ali ndi nkhani yonse. Pamene kwangotsala masiku awiri kuti nyumba ya malamulo ayithetse pa 23 July, mgwirizano wa mabungwe pansi pa Civil Society Elections Integrity Forum wati pokhapokha ngati President Chakwera atayitana msonkhano wa aphungu wa nyumba ya malamulo wa dzidzidzi kuti asinthe lamuloli, amalawi ambiri sadzatha kuponya voti. Katswiri pa nkhani za malamulo Professor H. Kanyongolo wati ndikofunika ndithu kuti lamulo lalisinthe pofuna kupewa milandu yomwe ingadze pambuyo pa chisankho. Komabe Professor Kanyongolo wati President ali ndi mphamvu zoyitana msonkhano wa dzidzidzi wa aphungu a nyumba ya malamulo ingakhale nyumba ya malamulo atayithetsa. Ngati panga khale ake yayikulu kwambiri za dzidzidzi zofunika kuchita msanga malamulo amalola kuti President molumikizana ndi Speaker atha kuwayitananso aphungu achi kuti tabwererani pang'ono mudzangokamba nkhani iyo. Pakadali pano mlembi wa bungwe la maloya Malawi Law Society a Francis Mmane wati lamulo lomwe lilipoli silikugwirizana ndi malamulo akulu a dziko lino kutsimikizira kuti nkofunika ndithu kuti alisinthe. Kodi zimenezi nzochitikadi kuti talola anthu amene mwina akuyenera kupereka chitetezo komanso kugwira ntchito zosiyanasiyana za chisankho kuti ayesetse kuti avota tsikulo lisanakwane kuti pa tsiku lovota lakathandiza akagwire ntchito kumene akuyenera kupita ndi zotheka. Mabungwe omwe si aboma ali ndi nkhawa kuti ngati lamulo lisalisintha anthu oposera 50,000 omwe analembetsa kuti adzaponye voti sadzatha kutero kamba kuti adzakhala ali kutali ndi malo omwe analembetsera kuti adzaponye voti kapena komwe anasamutsira kuti akaponyereko voti. Ndine John Paul Kayuni. Chipani cha People's chati chikhazikitsa mfundo za chipanichi komanso kampeni yake yokopa anthu lero ku Crossroads Hotel mu mzinda wa Lilongwe pokonzekera chisankho cha pa 16 September. Mneneri wa chipani cha PP Ackson Kalaire Banda
auza Zodiac kuti mwazina mtsogoleri wa chipanichi yomwenso ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino Mayi Joyce Banda akafotokoza ngodya zomwe boma lawo lidzatsatire akadzapambana pa chisankho chikudzachi. Akalayire akufotokoza. Pa 21 nthawi ya 9 o'clock chipani cha PP mosokozera ndi president athu Her Excellency Dr. Joyce Banda tizakhala tikupanga launch manifesto. Iyi ndi launch ya manifesto imene chitikire mu Lilongwe Crossroads Hotel kuyamba 9 o'clock. Ndiye tikapanga launch manifesto ndi pamene sopano tizapange launch campaign. Sabata ikubwera tikhala tikufotokozanso kuti venue kuzakhala kuti ndi kuti. Kuchoka apopo tizakhala tikuyenda sopano dziko lonse m'midzi monse kukapanga launch kuwafotokozera anthu zimene chipani cha PP chakonza komanso amve zimene zili manifesto mwathu. Mneneri wa chipani cha PP Ackson Kalayire Banda. Tikadali pa nkhani ya chisankho, chipani cha United Democratic Front UDF chati chichititsanso chisankho chachipulula mdera Zomba Changalume. Izi zikutsatira chigamulo cha bwalo lalikulu la mlandu ku Zomba sabata yathayi loyimitsa chipanichi kutenga Musa Jackson Misi kukhala wayimirira pa chisankho cha phungu mderali Ahamdan Abudu Mtambo atadandaula ku bwaloli. Mkulu woona za chisankho mchipanichi cha Yusuf Sambo ati iwo achita momwe bwalo lanenera ndipo apangitsanso chisankho chachipulula sabata ino. Asambo akufotokoza. Munthu amene apita ku ward kapena constituency imene afuna kuyimira akakumana ndi akomiti a constituency. Akakumana ndi akomiti a constituency, akomiti a constituency amapanga introduce ku district. Akamaliza amene popo amayenera kupanga introduce kuma areas. Chifama areas namene amavota nthawi ya ma-primaries. Ikatha procedure imene yoyo, a constituency governor amayenera kupanga communicate ndi director of elections kuti kuno kuli candidate. Ndikakhacho ikafika nthawi ya nomination ya kuchipani timafukula kuti chipani tasegula nomination kuti amene akufuna kuyimira chipani aonese interest. Munthu mutisana aonese interest kufuna kuyimira chipani munthu amene lero sangatasana nawo ma primaries. Andi ngati kumadere wako waonese interest ni munthu mmodzi yo timapanga tikira kuti yeye ndamene aonese interest afuna kuyimira kumene koko. In this case amene anaonese interest alipo mmodzi amene tinapanga kuti ayimira kumene koko. Chifukwa analipira nomination fee ya kuchipani komanso anafira nomination form yosonyeza kuti yeye afuna kuyimira kuderako ngati councillor kapena ngati MP. Ndi enawa muofisi wanga ulibe nomination form yawo. Mkulu woona za chisankho mchipani cha UDF Yusuf Sambo. Ku Phalombe mafumu atsindika kuti salola kuti ziwawa pandale zizichitika pomwe misonkhano yokopa anthu pandale ikupitirira kuchitika mbomali. Wachiwiri kwa mpando wa bungwe la mafumu mbomali mfumu yaikulu Kaledzera yauza Zodiac dzulo kuti bungwe lili kumana kale ndi mamemba lawo pamodzi ndi apolisi kuti alole zipani zonse za ndale kuchita misonkhano ndi kupereka mfundo zawo kuti anthu adzawavotere. Padakali pano katswiri pa nkhani za ndale a Victor Chipofya wayamikira mafumu wakamba kaizi komabe wati ziwawa za ndale makamaka ziwawa pandale zingathe ngati omwe kukonzera izi alandire zilango motsata lamulo. Rolex Chiwanda walemba ripoti ili. Wachiri kwa mpando bungwe la mafumu boma la Phalombe mfumu yaikulu Kaledzera yati bungweli silola kuti ziwawa pandale zipheresi anthu kupezeka m'misonkhano kuti amve mfundo pomwe anthu akumbekezera chisankho mwezi wa Septemba chaka chino. Akaledzera ali mchaka 2019 anthu mbomali anakumana ndi ziwawa pandale koma padakali pano bungwe la mafumuli litchera kuti izi isachitikenso. Ngati Phalombe tinakhazikitsa malamulo kuti munthu ali ndi ufulu opanga kampeni opangisa misonkhano kuchita kampeni kuti munthu amve mfundo zakezo kupatula kuti mwina munthu akupangisa misonkhano kwatukanapo anthu kwatukanapo azi zake zimene zimabweresa kachisokonezo kwa anthu kuti mwina anthu ena amamukonda wina ndi akubwera mwina pasonkhano kumatukana. Oyankhulapo pa zochitika mdziko a Victor Chipofya ali njira yokhayo yothana ndi ziwawa pandale ndikulola lamulo kuti ligwire ntchito kwa aliyense ochita izi. Kuyankhula ndi kwakhala kukuyankhulira olo azitsogolera azipani amayankhula iye ziwawa iye mafumu ife ziwawa iye koma ziwawa zije zimapitirira chifukwa chani anthu omwe amachita ziwawaja palibe imwe lamulo limagwira ntchito pa iyeyo. Pomwe amakhazikitsa nyungu ya misonkhano yokopera anthu pandale pokonzekera chisankho cha 16 Septemba sabata latha apolisi anayika maboma ena kuphatikizapo la Phalombe ngati maboma omwe ali pa chiopsezo cha ziwawa pandale. Alfred Guta kuwerenga ripoti lomwe walemba Ronex Chiwanda. Mitengo ya fetereza ipitirira kukwera pamsika pamene kampani za fetereza zati zikulingalira zokwezanso mitengoyi pamene zikuti mitengo yomwe zimagulira fetereza kunja yakwera kuchokera mwezi wa Meyi.
mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Fertilizer Association of Malawi Ahana Makhambera wanena izi pomwe amathirapo ndemanga pa ripoti la World Bank la Market Commodities Outlook lomwe likuti mitengo ya fetereza ipitirira kukwera chaka chino. Koma nduna za ulimi Sam Kawale yalimbikitsa alimi kuti ayambetse kugwiritsa ntchito mitundu ina ya fetereza pomwe ati ndiyotsika mitengo komanso ya mphamvu. Kenford Mdima walemba ripoti yotsatirayi. Kudzera mu ripoti lake la Market Commodities Outlook, banki yaikulu pa dziko lonse World Bank yati mitengo ya fetereza yakwera mu theka loyamba la 2025 ndipo izi zipitirira kamba ka zifukwa monga kuchuluka kwa maiko ofuna fetereza komanso kuchepa kwa fetereza imwe kampani zikupanga. Ndipo bungwe lona za malonda a fetereza mdziko muno la Fertilizer Association of Malawi lati kuchokera mwezi wa Mei mitengo ya fetereza wa nitrogen pa dziko lonse yakwera ndi 25% pamene mitengo ya fetereza wa phosphate yakwera ndi 15%. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli Ahana Makhambera wati izi zichititsa kuti mitengo ya fetereza ikwere mdziko muno. Kukwera kwa mitengo kwakhudza nsika ya fetereza kwambiri ndipo fetereza amene azibweretsedwa mdziko muno nyengo ino kuchokera kunja akhala okwera mtengo. Izi zipangitsa kuti mtengo wa thumba limodzi la fetereza ukwerenso. Nduna ya zaulimi Sam Kawale yati undunawo ukudziwa za izi ndipo yatsimikizira Malawi kuti izi sizikhudza ndondomeko ya zipangizo zaulimi zotsika mtengo ya chaka chino. Tili ndi fetereza mitundu yosiyanasiyana, wina wa madzi, wa makapsu ndi otsika mtengo kwambiri kuposa wa chemical fertilizer amene ali odula pansi panopa. Ndiye tipafuna tipemphe alimi kuti tiyambe kugwiritsa ntchito fetereza wina chifukwa fetereza mtundu umodzi sungathandize. Posachedwa apa bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi linapempha boma kuti lichite zothekera kuti kampani zomwe zimagula fetereza kunja kwa dziko lino zizipeza ndalama zakunja mosavuta. Malo mwa ZBS ndine Kenford Mdima. Mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo mmauno muli ndine Happy Mzembe. Tionenso mitu yake tisanapitirire. Chipani cha People's PP chikhazikitsa mfundo za chipanichi komanso kampeni yake yokopa anthu lero mu mzinda wa Lilongwe. Apolisi ku Lilongwe agwira anthu atatu mwakuganiza kuti akukhudzidwa ndi ziwembu komanso kuphedwa kwa anthu ku area 25. Akatswiri pa nkhani za malamulo auza President Lazarus Chakwera kuti ayitanitse msonkhano wa dzidzidzi wa phungu wa nyumba ya malamulo kuti akakonze gawo 74 la malamulo oyendetsera chisankho. Mzamasewero FCB Nyasa Big Bullets yatenga chikho cha chaka chino cha Airtel Top 8. Tipitirire ndi nkhanizi. Bungwe lamene limalimbikitsa ntchito za chilengedwe la Center for Environmental Policy and Advocacy SEPA lati boma lionetsetsa kuti sukulu zophunzitsa za luso lamanja zayamba kupereka maphunziro othandizira kuteteza za chilengedwe. Mkulu wa bungwe la SEPA Ahilbert Malukomo waukitsa maganizo a boma potsindika kuti zikugwirizana ndi lamulo la zomangamanga. Atayendera sukulu yophunzitsa maluso amanja yana Mitete nduna za ntchito Peter Dimba inadandaula kuti sukuluzi zikupitirira kuphunzitsa zomangamanga pogwiritsa ntchito njerwa zootcha. Wilson Alan Phiri walemba ripoti ili. Ngakhale mbali zosiyanasiyana zikulingalira kupeza njira zothana ndi mavuto obwera kamba kakusintha kwa nyengo, ophunzira luso la zomangamanga msukulu zophunzitsa maluso amanja akuphunzira pogwiritsa ntchito njerwa zootcha. Malingana ndi nduna ya za ntchito a Peter Dimba, izi ndi zodandaulitsa ndipo sukulu zikuyenera kugwiritsa ntchito njerwa komanso zidina za cement pofuna kuteteza chilengedwe. Adimba ati nthambi ya zomangamanga ikusowekera anyamata aluso komanso omwe akhonza kutengapo gawo poteteza chilengedwe. Njira zimene zichazo zikuyenera kuti tizisiye tiyambe kugwiritsa ntchito zidina za cement chifukwa malingana ndi nyengo kusintha, mitengo ikutha, tikuyenera zimene zozo tizipange consider. Koma mkulu wa bungwe loyima palokha logwira ntchito zoteteza chilengedwe la Center for Environmental Policy and Advocacy Ahilbert Malukomo wati boma ndi adindo ena akuyenera kuonetsetsa kuti zinthu zikuchitika osati kungozilankhula. Ngati zimene unduna wa za ntchito wachita kuyika mu ndondomeko yonena kuti anthu aziphunzira kugwiritsa ntchito njerwa za cement, ndiye kuti zitithandizira kwambiri kuti ukadaulo wogwiritsa ntchito njerwa zimenezo uchuluke ku Malawi kuno. Kudzera mu ndondomeko ya zachilengedwe ya National Environmental Policy, boma limalimbikitsa kuti ntchito zonse za zomangamanga zidzigwiritsa ntchito njerwa za cement. Wapampando wa bungwe la HRDC ya Gift Trapens wati imfa za anthu pa 20 July 2011
zikhale phunziro kwa Malawi pakuyipa kwa ziwawa mu lamulo wa demokrasi makamakaso pomwe dziko lino likukonzekera chisankho. Polankhula ku Mzuzu pamwambo wokumbukira anthu 21 omwe anaphedwa pa ziwawa za pa 20 Julayi, Atrapesi ati kusowa kwa chilungamo pa zomwe zinachitika pa tsikuli ndi komwe kumakolezera ululu. Mlembi wamkulu mu nduna wa maboma ang'ono a Elizabeth Gomani Chindevu wati boma likupitiriza kumva madandaulo omwe akuperekedwa pa nkhani ndipo lidzipereka kuchitapo kanthu. Towera Katswiri walemba ripoti ili. Mwambo wokumbukira anthu 21 omwe anamwalira pa 20 Julayi mchaka 2011 unachitikira ku Zolozolo mu mzinda wa Mzuzu. Polankhulapo m'malo mwa mabanja okhudzidwa Amese Mbezuma anati ana ambiri amene anataya makolo awo pa tsikuli akuvutika kwambiri, ponenanso kuti ena anakakamizidwa ukwati wali ana chifukwa chosathandizidwa. Manyumba mwa anthu anayenderamu akuzomena anakuvutikira ndiye akangoti basi mene atero mwakakhala pasi siziyapangira ubwino chifukwa ndiye kuti anthu aja sasiya kusokosera. Mlembi wamkulu mu nduna ona za maboma ang'ono a Elizabeth Gomani Chindevu wati boma likukonzekera kumanga mpanda komanso kuthandiza mabanja okhudzidwa ndi ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha. Ndondomeko za kaperekedwe ka ndalamazo ndiye kuti yayambika kale. Wapampando wa bungwe la HRDC a Gift Chapens anati ziwawa sizololedwa mu dziko lomwe muli ufulu wa demokrasi. Iwo anatinso kulimbana ndi kunenana kosalekeza kuonetsa kuti palibe amene akufuna kuvomera udindo wake pa ziwawa zomwe zikupitirira mdziko muno. Pakachitika ziwawa ngakhale mwina akudziwa kuti mwina akuwatuma anthu ndiwowo amathamangira kumapanga kondemu pamene ndithu atuma ndiwowo. Anthu 21 anamwalira pa nthawi ya zionetsero za pa 20 Julayi mchaka 2011. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Towera Katswiri. Mzamasewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets atenga chikho cha chaka chino cha Airtel Top 8 itagonjetsa Silver Strikers ndi zigoli zinayi kwa zitatu pa mapenalty. Matimu awiriwa analepherana pogoletsana chigoli chimodzi aliyense mu nthawi yosewerera mphindi 90 zimwe zinachititsa masewerowa athere mu mapenalty. Ephraim Kondowe wa Big Bullets ndiye anagoletsa penalty yapambanira pamene Nelson Maganizo anambwita penalty yomaliza ya Silver Strikers poyiulutsa. Bright Kanyama wafika ndi ripoti. Zachitikanso kachikena timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndakatswiri ampikisano wa Airtel Top 8 kachitatu motsatana kutsatira pomwe yagonjetsa Silver Strikers ndi zigoli zinayi kwa zitatu kudzera pa mapenalty pa bolo la bingu ku Lilongwe. Masewerowa anathera kufanana mphamvu pogoletsana chigoli chimodzi kwa chimodzi ndipo mapenalty ndamene ameneka kutsimikiza kuti katswiri akhale ndani. Bullets ndimene inali yoyamba kupeza chigoli kudzera mwa Gaston Podo mu mphindi zoyambirira za mgawo lachiwiri, koma Stendeva anabweza kumbali ya Silver Strikers kuti masewerowa athere kufanana mphamvu ndi kuti mapenalty amene apeze katswiri ndipo Bullets ndiyomwe yapambana. Bullets ikupitirirabe kusunga mbiri yoti ndi timu imene ili ndi zikho zochuluka za Top 8 ndipo pano aonjezera kufika pa zinayi tengera kuti inapambana mu chaka cha 2021, 2023, 2024 ndipo pano yapambananso mu 2025. Poyankhulapo pa zamasewerowa kuzitsiwa timu ya FCB Nyasa Big Bullets Peter Mponda wati anafunisisa kwambiri kuti apambane masewerowa mu mphindi 90 komabe wali kupambana ndiko kunali kufunika kwambiri ndipo wayamikira anyamata ake kamba kuti anadzipereka ndi kuti ampatse chikho chake choyamba ngati mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets. Kumbali yake mphunzitsi wa timu ya Silver Strikers Peter Mgangira wati nzokhumudwitsa komanso zodandaulitsa kugonja mu ndime yotsiriza kamba kuti anachifunisisa kwambiri komabe silina tsiku lawo. Pokhala akatswiri timu ya FCB Nyasa Big Bullets ilandira 35 million kwacha kuchokera ku kampani yomwe imathandiza mpikisanowu ya Airtel Malawi. M'malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Abasa ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi kumalizana siyani Roneso mitu yake. Apolisi ku Lilongwe agwira anthu atatu omwe akuganiza kuti akukhudzidwa ndi ziwembu komanso kuphedwa kwa anthu ku area 25. Akatswiri pa nkhani za malamulo auza President Lazarus Chakwera kuti ayitanitse msonkhano wadzidzidzi wa aphungu a nyumba ya malamulo kuti akakonze gawo 74 la malamulo oyendetsa chisankho. Chipani cha People's PP chikazikitsa mfundo za chipanichi komanso kampeni yake kopa anthu lero mu mzinda wa Lilongwe. Mzamasewero FCB Nyasa Big Bullets atenga chikho cha chaka chino cha Airtel Top 8. Munaindine Happy Mzembe zikomo pokhala nafe mmawa bwino. Tsopano verani za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazi
bwenzi losaona nyengo. Tiyembekeze nyengo ya mphepo yozizira yachifunga komanso ya mvula ya mawawa m'madera ochepa m'mauno. Masana tiyembekeze nyengo ya mphepo ndi ya mitambo m'madera ochepa. Mphepo ya mphamvu ya mwera yomwe ikuwomba pa nyanja zathu monga pa nyanja ya Malawi ikuyembekezeka kuyamba kuchepa mphamvu pofika mawa lachiwiri pa 22 Julayi. Choncho onse omwe amagwiritsa ntchito nyanja akupemphedwa kukhala osamalitsa ndi atcheru pa nthawiyi pofuna kuteteza miyoyo komanso katundu. Kwa Ngabu nyengo iyi ikuyembekezeka kukhala pakati pa 16 ndi 27 degrees Celsius, ku Mangochi 17 ndi 27 degrees Celsius, ku Lilongwe 12 ndi 24 degrees Celsius, ku Blantyre 13 ndi 22 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu nyengo iyi ikuyembekezeka kukhala pakati pa 11 ndi 18 degrees Celsius. Mphepo ikumbochekera kumwera chakumvuma ndipo pofika lachiwiri tiyembekeze mitambo patali komanso nyengo yofunda. Dzuwa likuyembekezeka kulowa 25 minutes past 5 ku Blantyre, 24 minutes to 6 ku Mzuzu komanso 27 minutes to 6 ku Lilongwe. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi. Nali ndine Dave Tisungane Majawa. Mawa bwino.